Бөйек Ватан һугышы башланганын Мәхмүтйән Хәлиулла улы яхшы хәтерләй. Ил иңенә төшкән кайгынан хатта кескәй балалар да олыгайып киткәндәй булды ди ул. Атаһы һугышка алынгас, уны район үҙәгенә тиклем үҙе оҙата бара. Армияға китеп иң тәүҙә атайҙы бөтәнек үҙгәрттек кейемдәрен. Тәк мамыҡ салбарҙы өр-яңынан алып бирҙек. Шунан һуң уфайка яңынан алып бирҙек. Ана шулай итеп, шунан һуң аҙыҡты күп алды ашарға. Шунан нигә китте, районный центрға, анда мин дә ҡуша барып, аръяғына оҙатышып ҡалдым атайымды. Был мәлдә Мәхмүтйән Хәлиулла улы 13 йәшлек үҫмер була. Ул да тиҫтерҙәре кеүек берәм-берәм һуғышҡа китә башлаған ир-егеттәр урынына алмашҡа баҫа. Мин Юлдыбай тигән ауылда башланым, уҡытыусы булып башланым. Бәләкәйҙән йәштән уҡытыусылыҡ эшенә эшләндем. Район буйынса үҙенең беҙҙе уҡытҡанда директор школы булған кеше Исәнтәев Фәхәт Шәрифуллович, ул Зав районы булып китте. Зав районы булып китте. Беҙҙең үҙе уҡытҡан балаларҙы уҡытыусы иттереп, алырға уже йөрөй башланы. Ауыр йылдар булыуына ҡарамаҫтан, мәктәптә уҡыу бер генә көнгә лә туҡтатылманы, ти Мәхмүтйән Хәлиулла улы. Дәрестән һуң уҡыусылары менән колхоз баҫыуына эшкә сыға, бынан тыш кәнсәлә иҫәпсе булып, бухгалтерға ярҙамлаша. Уның бындай әүҙемлеге һуғыштан һуң да дауам итә. Атайыбыҙ беҙҙең мәктәптә генә эшләп ҡалманы, әлбиттә. Беҙҙең әсәйебеҙ дә көслө уҡытыусы булды, математик булды. Атайыбыҙ мәктәп етәксеһе булды бит, директор мәктәптең, Вилайыр мәктәптәрен 4 мәктәпте ул төҙөндөрҙө, төҙөкләндерҙе. Шунан һуң йәмәғәт эштәре менән күп булышты. Беҙ ыуаҡ инек, беҙ күмәк бала булып үҫтек. Шунан һуң улар кистән, бер ваҡытта кискән өйҙә ултырманылар. Ауылда бына әсәйем ҡатын-ҡыҙҙарҙың рәйесе булды, атайым партия етәксеһе булды, агитбригада етәксеһе булды, ата-әсәләр комитетының етәксеһе булды. Шунан киске уҡытыуҙы ойошторҙо, киске уҡытыусы, ауылдар буйлап балаларҙы уҡыта торғайнылар. Шунан һуң һәм башҡа шундай йәмәғәт эштәрендә һәр ваҡыт актив булдылар. 60 йыл педагогик стажы булған Мәхмүтйән Хәлиулла улына бөгөн 92 йәш. Ул балалары ҡыуанысына, уларҙың уңышына һөйөнөп ғүмер итә. Шәжәрәне дауам итерҙә йән һәм бүләләр бар, ти мәғариф ветераны. Был ғаиләлә Мәхьяновтарҙың нәҫел ағасын төҙөүгә бик ҙур иғтибар бирәләр. Шәжәрә туплауға уға этәргес булғандыр, уның ауылын ныҡ яратыуы. Ул тыуған яғын, тыуған ауылын шул тиклем ярата. Шунан һуң бына уның йәндәре, йәнсәрҙәре күп, хәҙер беҙҙең бүләсәләре күп. Ул үҙенең белгәндәрен, үҙенең мөхәббәтен үҙе генә белеп түгел, шул балаларына, беҙгә, беҙҙең балаларға, беҙҙең балаларҙың балаларына белеп ҡалдырыу өсөн һәм беҙҙең ғаилә, беҙҙең ара өсөн генә түгел, шул беҙҙең нәҫел өсөн тип шәжәрәне ул тулыландырып тупларға булды һәм беҙ ярҙам иттек. Бына беҙ шәжәрә байрамын йыл һайын үткәрәбеҙ. Мәхьяновтарҙың шәжәрәһендә бөгөн 20 буын теркәлгән. Улар араһында билдәле дин әһелдәре, дәрәжәле хәрбиҙәр, мәғрифәтселәр, табиптар бар. Һәр кемде исемләп беләләр. Мәхьян исемле Мәҡсүт ауылында Мәхьян ташы бар. Ул тотҡонда Мәхьян ҡасып килеп, шул ташта йәшенеп ултырған булған. Шуға Мәхьян ташы тип атала. Беҙ йәйгеһен һәр ваҡытта ҡайтҡанда балаларҙы алып, шул Мәхьян ташына барып, ул үҙе мулла була. Аҙаҡтан шул таштың өҫтөндә ултырып намаҙ уҡыр булған. Шуға бына беҙ йәйгеһен ҡайтһаҡ, шунда Һынташ туғай тигән туғайҙың эргәһендә балаларҙы алып барып, шуны һөйләп, Мәхьян ташында һәр ваҡытта булып китәбеҙ инде. Мәхмүтйән Хәлиулла улы үҙенең йәнтөйәге Йылайыр районының ер-һыу атамаларын, билдәле яҡташтарын да теркәп бара. Тәбиғатты ҡәҙерләгән, тарихты белгән йәш быуындың киләсәге бар, ти тәжрибәле уҡытыусы.
Әйткәндәй, мәгариф ветераны Мәхмүт авылының почетлы гражданины. Атай менән әсәй үҙләре укымышлы булгач, безне укытырга тырыштылар. Врач укытучы дип ана шайтып очередьлап безне югары уку йортларында һәрберебезгә югары белем бирергә тырышты. Аллага шөкер, атайыбызга рәхмәт әйтәбез. Гөлсәрия Билева, Руслан Комышколов, Любовь Карпова, яңлыктар хезмәте.